Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгин Туойдаах түөлбэ олохтоохторун кыһалҕалара дьиэлэрэ тымныыта буолар. 2024 сыл түмүктэниитэ ахсынньы 25 күнүгэр Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр кэтэх киһи бас билэр Юпитер хочуолунайыгар саахал тахса сылдьыбыта. Бу саахал тахсыбыт кэмигэр биир элбэх кыбартыыралаах уонна кэтэх ыаллар дьиэлэригэр сылааһы биэриини аҕыйах чаас тохтото сылдьыбыттара. Ити ыаллартан үгүстэрэ кирпииччэ оһохторун көтүрбэккэ олорбуттара абыраабыта. Нэһилиэк эдэр баһылыга Андрей Яковлев дьонун-сэргэтин туһугар бу кыһалҕаны быһаарарга олохтоохтук ылсыбыт. Бу биһи Юпитергэ буоллаҕына 71 чааһынай дьиэ холбоон турар. 71 чааһын дьиэ уонна үс социальный объект. Онно буоллаҕына дьаһалтабыт киирэр, кулууппут киирэр уонна библиотека киирэн турар. Уонна четырехквартирный общежитие киирэн турар. Хэп. То биһиги бу Басты Дьөппөҥҥө дэриэбинэ нэһилиэк олохтоохторугар бастатан туран оттон сүрүн кыһалҕабыт буоллаҕына итии ситимҥэ холбоноон. Онон буоллаҕына бу биһиги ООО Юпитер котельнайбыт буоллаҕына биһиэхэ 17 сылтан үлэлии турар. 17 сылтан буоллаҕына кини чааһынай тэрилтэ буолан бэйэтин хаччытын уйуммаккаттан улахан туохтааҕына ремонт буолбакка турар. Бу буллаан нэһилиэкпит була сүрүн кыһалҕалара үрбэккэ сылтан көрсөн турар. Кинилэр була билигин сылын ахсын булаҕына кыра да тымныыларга тоҥоллор. Онон буллаҕына биһиги буллаҕына бу оройуоммут күүһүнэн уонна ЖК-лар көмөлөрүнэн өйдөөн өйөөн диэбит курдук кинилэр ЖК-лар булатига обслуживание алаллар хүрбэ хүрбэ сылтан хүрбэ сылтан буллаҕына хүрбэ биэс сылга уже үһүс аварията буолла. Ону буллаҕына оройуоннарбыт көмөтүнэн уонна нэһилиэк бэйэтин күүһүнэн проблемалары буллаҕына батын вовремя хуокнаннар билиҥҥи ылы пока үлэлии турар. Юпитер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тэрийээччитинэн Кылаан Кындыл буолар. Кини олохтообут хочулуонайдара Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ Куула түөлбэтигэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта сэлиэнньэтигэр уонна Балыктаахха Уус Алдан улууһугар Майаҕас нэһилиэгэр бааллар. Оттон бастакы Дьөппөҥҥө Юпитер хочулуонай билиҥҥи дириэктэрэ Геннадий Федотов. Ол гынан баран кинилэр өттүлэртэн күттүөннээх үлэ барбат. Урукку сылларга учаастак маастарынан үлэлии сылдьыбыт Петр Марков олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэтин ис-иһиттэн билэр. Сайыҥҥы түөр сүрүн туох барбат. Минньэ маастардыы дьонум хас хастаыл ремонт, ремонт үлэтэ олох барбат. Олорор кыһыҥҥы саас бүттэ айын отуллан бүттэ, бүттэ. Котельная волна ол кэнниттэн бүтэн барыта хаһан бары бүтэн отопительный сезон саҕаланар да оннук турар. Ол иһин ити ремонт барбатыттан сибээстээн бу айгырыыр алдьанар теплотрассалар почти олох уопсайа үс аҥаар километрдаах уһуннан промежутоктаах теплотрасса үксэ олох халгына ыһылыта олорор. Ону бу быйыл өссө нэһилиэк күүһүнэн онтон мантан мыжахалартан дьэ администрацияттан туох булан нэһилиэк күүһүнэн өссө дьон бэйэтэ таххан бүрүйэн хайаан иһин иһин оннугар булан олорор. Ол не олор страшный аҕас олорбута. Ону таһынан бу оһохторо, онно уже икки оһох диҥҥээҥ ылы олоруйбакка турар, икки тыһыынча уһайыттааллаахтан, ити олох бүтэн турар. Хара күүһүнэн үлэлээн тураллар. Билин түөрт оһоҕо туллан турар, ол түөрт оһох буоллаа хара күүһүнэн үлэлээн турар олох. Мен санаабар буоллаҕына бу тэрилтэни уопсайынан ГУПШХ ыла миэрэ буоллар диэн. Баҕаан алаахпыт мин эрэ уотаппын нэһилиэк уопсайынан туга ити ГУПШХ ылан кыахтаах бу тэрээһиннээх ылан бэйэтигэр ылан шүө баатыгар мөннөөн сүрүн кыамтатын барытын оҥорон учуоттаан олору турбаларын хастаах турбаҕанна барыахтаан барытын үчүгэй бааты оҥорон хайаан үлэлииллэрэ хамнастыыллара үлэлииллэрэ буолар оттон үлэлииллэрэ буоллар бу котельнай бу квартальный котельнай бу дэриэбинэ аҥарын үчүгэй бааты оҥоруу диэн. Билигин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластаах филиалын бастакы Дьөппөннөөх учаастагын үлэһиттэрэ көмө быһыытынан көрөн-истэн сылааһынан хааччыйан олороллор. Хочуолунай бэйэтэ тымныыта быыл олус, киһи тыына бурҕайар, учаастак маастара Гаврил Борисов баар балаһынньаны маннык билиһиннэрдэ. Оһохторбут кыамтата түөрт оһох төрдүөн түөрт аҥаар мегаваттаахтар. По факту иһин биир кыралар 2 мегаватт буолуо. 2 2 аҥаар эрэ буолуо. Билигин хас үлэһиттэрдээхпитий? Хэттэ кочегары кытта икки слесарь. Билигин ханна объектары хылытан тураатыахха сыалы мында? Билигин 71 чааһынай дьиэ, 4 социальный объект. Оттон бу бэтэрээн нормальный соҕус, сылаас соҕус, аннараа туойдаах түөлбэлэр проблемный учаастакпыт өрүүн. Үчүгэйдик сылаас тиийбэт. Оттон бастатан туран оһохторбут улаатыахтарын наада, хаҥа оһохтору туруоруохха наада. Уонна трассанан үчүгэйдик хаҥардыахха наада, улаатыннаран. Онно ЖКХ тугугар эппиэттииригэр купуу турбаларынан барыан наада. Эбэтэр ким скорлупалаах турбанна хотя бы. Ата ЖКХ алыан наада дьигинэ. ЖКХ-ҕа биэрэллэр эбит оллар иһин үлэ барыа этэ. Билигин биһи уллаана арендаҕа олоробут. Ол иһин улахан үлэни оҥорбоппут. Поддержка эрэ диэбит курдук олоробут. Этэн аһарбыттарын курдук, хаһыс да сылын эрэйи көрбүт аҕам саастаах, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор олохтоох дьон элбэх. Олор истэригэр уола анал байыаннай дьайыыга ытык иэһин хорсуннук толоро сылдьан сырдык тыына быстыбыт, эр санаа уордьанынан наҕараадаламмыт Андриан Барашков аҕатыгар Сэмэн Барашковка киирэ сырыттыбыт. Хочуолунай итиитэ сылааһа ситэ кэлбититтэн буойун аҕата Сэмэн оһоҕун оттон олорор. Бастакы киирбит сылыгар сир үчүгэй этэ. Онно баҕар аҕыйах ыал баара буолуо. Онтон сылаайа биллэн испитэ да уже тымныйан киирэн барбыта. Былырыын ити таһынааҕы киирэр турбаҕын иһин хампытыммыта. Бу оһоҕуна хаһааҥҥыта оттунаҕыный? Отон тымныйда да басаайын оттотор. Маскын төһө ыраахтан аҕалаан төһө ыналаах буолар эбитий? Отон буурасайтартан иһин атыылаһар буоллахпыт. Буолна баһылайа эбиллэн иһэр буолла. Төһө куб маһынан тууруугун? Аттан арааһынай буолла сылыттан Постоянно биннинэ иккилии урааллылар этибит. Отарикаҕа көһөрөллөрө ордук буолуо этэ буолла. Эһиттэн чугас. Бииртэн чугас даҕаны уоннаттан хадьара ол ордук быһыылаах дииллэр эбит. Онно холбоммуттар диэннэр итигэс. Бу түөлбэҕэ былырыын тымныыта бэрдиттэн олохтоох бибилэтиэкэлэрэ тэйиччиттэн үлэлээбит, сүрүн кыһалҕалаахтар ортолоругар сүр балта пенсиялээх аҕам саастаах дьон бааллар. Итини таһынан доруобуйаларынан хааччахтаах сэттэ улахан киһи, биир оҕо бааллар, биир элбэх оҕолоох ыал, икки анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ кыһалҕалаахтык оһохторун маһынан оттунан олороллор. 22 сылтан биһи бу котельнайга холбонон бараммыт эпикке дылы эрэй көрөн кыстыыбыт. Ол курдук былырыын улахан авария буолан түүннэри-күнүстэри сүүрэн-көтөн оттон арычча итиибит кэлэн бу аварияҕа оттон маннык сылдьыбыппыт. Онтон быйыл буоллаҕына эмиэ ол курдук эмиэ хатыланна. Ол проводтары умайан чуть баһаар буола сыста. Ол ол содулларга биһи бу туойдаах түөлбэ сэттэ градуска дылы тымныйа дьиэлэрэ тымныйа сырытта. Оһохтоох ыаллар эмиэ эрэйдээх итии ситимигэр холбонон олороллор. Кинилэр буоллаҕына мастарын эмиэ оттобут, маспытынан эмиэ оттобут уонна ол отоплениебытыгар эмиэ хаччы төлүүбүт. Икки бүк төлөөн олоробут. Онтон онно оһоҕо суох ыаллардаахпыт эмиэ. Олор эмиэ ол сэттэ гарааска тиийэ күһүн эрэйдэммиттэрэ диэхпин баарабын. Уонна бу тустаах үлэһиттэргэ этиэхпит этэ, бу Юпитер итии ситимин быһаарыахтара диэн эрэнэбит. Туойдаах түөлбэ олохтоохторо баһыйар үгүстэрэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьон 2017 сыллаахха улахан эрэллэрин Юпитер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хочуолунайын тутуутугар уурбуттара сүүстүү тыһыынчаны төлөөн туран бу тэрилтэ ититэр тиһигэр холбоммуттара баар. Туойдаах түөлбэҕэ элбэх оҕолоох биһи оҕотох ыалларбыт уонна пенсионердар бааллар. Уонна Сүрүн боппуруос диэн онтон туойдаах түөлбэҕэ кыһын аайы үйбэккэ сылтан ылата тоҥон аратаххабыт этэргэ дылы. Ити хаамый тыын боппуруос буолла киһиэхэ бу сүүрбэ биирис үйэ буолла дьэ. Баччааҥҥы бу газпыт тоһуох, туохпут тоһуох, уотунан обогревателинэн абыт. Кыһын уот төлөбүрүгэр ороскуокка барабыт бу биһи. Например, биһи оһохпут суох буолла дьэ. Уонна бу хэттэ онтон така хаастаах аҕа ыаллар билиҥҥээҥи оһох оттон олороллор. Массыына төһө да ыарахан буолуой? Массыыната ыарахан, чох ыаната дьаха ыарахан билин. Вот. Ол кырдьаҕас дьоннорун ыалдьаллар. Бу эдэр ыаллар биһи оҕолорбут постоянно тымныйан тахаллар. Дьиэбит 7 градус. Билин бу төрдөн 5 градуска бу өйүн-төйүн хин буллардылар. 17 градус буолла дьиэбит. Бу Юпитер тугу хайаан туран ЖКХ-ҕа холбонуохха наада диэн биир этиилээхпин. Кэтэх дьиэлээх ыаллар оһохторун маһынан оттоллорун таһынан хочуолунай өҥөтүгэр эмиэ төлүүллэр. Кыһалҕалаах тымныы дьиэлээх тыа сирин киһитин сылааһы тиэрдибэт хочуолунай кыһарҕана элбэх. Кыһалҕалаах киһини туох барыта ыгарын, түүрэрин курдук мас тиэйтириитин сыаната сыллата үрдүүр. Биһиги дэриэбинэтигэр буллаҕына үс котельный бар, ЖК уонна бу О Юпитер, О Юпитер булла эпитин курдук техобслуживание ЖК-лар уонна гастрой, гастройдар баалар. Биһи булла баһанаабыт диэн ити проблемный зоналаах участокпытын буллаҕына ГУП ЖК-ҕа толору холбуохпутун баҕарабыт. Үрдүк дьаһалталарбыт буллаҕына биһиэхэ була сүрүн улахан болҕомто ууруохтарын наада. Бу котельнайбыт чааһыгар. О Юпитер эпитин курдук чааһынай тэрилтэ билин турар. Ону буллаҕына или выкуп, или дарение эрэ биэриэхтэрин наада. Чоҕуна биирдэ ЖК-лар бас толору бас билэр буолаллар. Ол правление участокпытын буллаҕына, холобура ГУП ЖК котельнайга холбоотохпутуна биһиги Юпитер котельнай нагрузката да кыччыата, арый кыамталаах буолуота. Бастакы дьоппон олохтоохторо бу хочулунайы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥастаах филиалын учаастагы биэрэргэ туруорсаллара оруннаах. Аны аҕыйах хонугунан буолаары турар бырабыыталыстыба отчуотун эрэнэ кэтэһэллэр. Манна бу уустук кыһалҕаларын туруорсан, боротокуолга киллэттэрэн, биирдиилээн ыаллары сылаас ситимигэр холбуурга былааннаах тэтимнээх үлэлэр Хаҥалас улууһун итини сэргэ бастакы Дьөппөн нэһилиэгин дьаһалталара уонна олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластаах филиала тустаах министерствоны кытта үлэлэһэн быһааралларыгар олус эрэнэллэр.